En Vorschlag an de Kaiser vum Paul Münch. Es leit e Land am deitsche Rhei, ganz klä un winzig, awer fei. So klä, do braucht mer fascht e Brill, wann mer's im Atlas suche will. Groß wie en Daler heegschtenfalls, des is mei kläni, schäni Palz. Doch grad die schänschte Edelstää sin mehrschtendeels e bissel klä. Un drum is unser Pälzerland a längscht noch net genug bekannt. Ja, es gebt noch Leit in Deitschland hin, die hän die Palz noch net geseh. Un, lieber Kaiser Willem, du geheerscht halt leider a dezu. De bravschte deitsche Völkerstamm, lieb, dichtig, stark un fescht un stramm, der wu es beschte Militär dir liwwert fer ins deitsche Heer, vun dem in deiner Kriegsmarine die schneidigschte Matrose diene, de schänschte Placke deitschi Erd hoscht du bis jetzt noch nie beehrt. Ach, lieber Kaiser Willem, gell, jetzt kummscht du awwer meglichst schnell ufs Großmanewer iwwers Johr, do abonnieren mer uns devor. Un wann's Manewer is vorbei, dann bin ich selwer halt so frei un führ dich iwwerall erum. Do zeig ich der de Speyerer Dom, es Palzmuseum un de Rhei, dann Derkem mit seim gute Wei, die Limburg un in Lautre hinne 's Museum auße un vun inne. Un, lieber Kaiser, wann des all der Spaß gemacht hot un gefall, dann hab ich noch e Bitt an dich, die freet dich selwer sicherlich. Die Sach is die, in jedem Johr kummt's, Gott sei Dank, jetzt efter vor, dass so e Schiff vum Stapel laaft un mit Champagner werd gedaaft. Do wär mein heegschte Wunsch halt der, du gingscht ganz eefach emol her un deetscht em vun dene Schiffskolosse de Name Rheipalz gewwe losse. Un uf des Schiff, do dierften dann nix druf als lauter Pälzermann. Gewitter, Herrschaftssapperlott, des wär so ebbes fer die Flott. Do deet keen Feind de Mut mehr finne, mit unsre Schlachtflott aasebinne. Die Rheinpfalz mit de Pälzer druf, die nähm's mit 50 Dreadnoughts uf.